अब तुम लोगों ने बहुत सारे बंदे को पिस्टल से 1v4 1v6 करते हुए देखे होंगे, लेकिन भाई साहब आज तुम्हारा भाई करने वाला है पिस्टल से 1v22। तो भाई मजाक नहीं कर रहा हूँ, बस देखो और मजे लो। Argent dit dépense, et qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit élégance, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famille dit tiers-monde, et qui dit fatigue dit réveil, encore sur de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse. अब ये 1v22 कैसे लगा आपको कमेंट में जरूर बता के जाना, और हाँ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो यार।